masekaya. Sing adolan iraga nunas ica ka pura, satmaka nunas ka badan kasegaran, mangda sida iraga seger, ngidang kasaga mayah-ayah ring Ida Betara. Benar. To mawinan liang idepana buka icang jani beli. Iya, harus liang di jagat. Benar. Liang iraga di Bali, satmaka lingga aksara. Oke. Aksara tanda. Di ngalih liang, mungkin liang manusia buta, bahkan kasebat manusia. Raga maidup ka jagat sekala, patut né madan mayah utang karma sing kéto. Mayah utang itu. Mayah utang pelajaran ané pidan né nunggak jani katutup di jagat sekala. Oh, patut raga mayah utang. Telu dasar mayah utang né madan Tri Rena. Tri Rena, telu dasar. Bener. Jani suba karingkes ka konsep ya lima né madan Panca Yadnya. Panca Yadnya. Bener. Aku lima sekarang madan. Ah, bener. Ah, bener. Dewa Yadnya. Ada masuk, madan Dewa Yadnya. Ada nomor dua, Buta Yadnya. Ada nomor dua, madan Buta Yadnya. Resi Yadnya. Ada nomor telu, madan Resi Yadnya. Pitra Yadnya. Pitra Yadnya. Lan Manusia Yadnya. Manusia Yadnya. Wah, betul kan manusia. Oh, harus mau beli nang sini. Ah, jaja uli, jaja begina, dan. Adi, jaja uli, jaja begina. Meli ketket di Penebel. Adi, joh aja meli ketket. Lacur, cara di Pregina. Adi, kéto. Sing ada karpet, wah, dulu. Ah, kanggo raga ngatur ayah. Wih, to mawinan liang idep cang buka jani beli. Beli nol malu ngajak beli ping telu, nol. Oh, harus ping telu beli? Ping telu ada sukseman telu. Oh, kéto. Sing adi pang pat. Hah? Pang pat. Yén lebih sing dadi, kurang sing dadi. Oh, kéto. Tuh, cara ci ngeroyok, jumah ci lebih sing dadi, kurang sing dadi. Oh, kéto. Yén lebih jelék, yén kurang jelék, harus pas-pasan. Oh, dua beli. Mulih, anggon beli. Ah, besar kesan aku ayah, baik. Ah, bener. Pertama, iraga maksud anu badene bagia kesenian. Oh, kéto. Ané nomor dua. Ané nomor dua. Terus raga ngaturang ayah dini di Wantil, terus ada di Om Genang, sana kan nomor dua. Oh, bener. Oh, ajak ke, apa, perantan ajak panitia, oh. Ané nomor telu. Ané nomor telu ngigel, cara jani beli ngajak cai. Wih, bengong saja cang beli dini munah tua gumi seni. Cang sing pegat, pegat, Om ayah, jangan ngaturang ayah, ring linggih Ida Betara Dalem, pamekas jani. Kéweh, dadi pemimpin sing itu. Satmaka dini madan di wewidangan Nusa Penida. Ah, bener. Gumi né madan gumi suba maju. Ah, bener. Apa sing ada? Apa sing ada? Konyangan ada. Wih. Kayang kapal suba ada jadi. Apa suba ada? Dermaga baru suba ada jadi. Oh, adanya pelayanan né suba ada jadi ada nak ngojek apa kena pindah. Ah, bener. Zaman pindah ya, zaman globalisasi cara jani yén beli nyatuang zaman globalisasi jani. Zaman globalisasi. Ulah satmaka pemimpin ini. Wih, uyan pemimpin itu orang nang maju. Dan pemimpin ngerubah kemadan pinaka bidang terus jani gumi luwih. Satmaka dadi pemimpin. Ah, bener. Pemimpin itu. Ulian nyén dadi pemimpin. Oh, nyén mimpin tuh. Ulian satmaka banyak. Oh, banyak. Yén sing ada banyak, yén keluaran dadi milih pemimpin. Sing ada anak tegeh, sing ada anak énép, sing ada anak dueg, sing ada anak belog. Bener. Makejang guna idup dini di gumi. gumi sing kéto. Makawinan idup né ngelah né madan Bayu Sabda kelawan né. Lu gelar raga idup Bayu Sabda Idep. Pangelah né madan nika iraga dadi manusa. Wah, pangelah raga pepineh. Makawinan manusa ada né sesana. Oh, kéngkén patutné. Makané di jagat Bali mangkana itu ada upah dadi mangku. Wah, dadi mangku. Ada upah dadi pregina. Oh, dadi pregina. Ada upah dadi mangku galah. Oh. Ada upah dadi serati. Oh, nyaman, betul, mantas, gitu. Upah idup iraga di jagat. Gaé ané jemak iraga jak makejang sing ada né suatu kebetulan sing gitu. Nah, mula bebekalan raga koné ri lekad uli keladi tuané karmané pidan. Makawinan telu.